Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. 427. Ayyuhan nasu he eling-eling manusa, la tatamannau ojo arep-arep sira liko al-adui ing tetemu musuh. Jangan kamu sok-sokan berharap bertemu musuh. Was'alu lan jalu sira kabeh Allah ing Allah al-afiyata ing afiyah. Afiyah itu apa? Sehat. Ya? Ya, sehat wal afiat. Terus apa bedanya sehat dan afiat? Sepanjang pengetahuan saya, yang paling bagus menjelaskan itu adalah Syekh Nawawi Banten. Di dalam Nasaihul Ibad itu beliau mengutip, kalau tidak salah hadis ya, entah hadis derajatnya gimana, bahwa afiat itu ada 10, khamsah fid dunya wa khamsah fil akhir. Kalau pengen tahu ya silakan dirujuk, termasuk kesehatan, ilmu dan seterusnya itu adalah afiah gitu. Faida laqitum aslinya gitu, faida laqitumu mengko nalikane tetemu sira kabeh hum ing adu. Tapi kalau kamu sudah bertemu musuh, fasbiru mongko sabar sira kabeh. Jangan mundur, harus dilawan, harus bersabar menghadapi musuh. Wa'lamu lan weruh sira kabeh annal jannata ing sak temene surga iku tahta dilalis suyufi, tetep ing dalem ngisore pira-pira bayangane pira-pira pedang. Ketahuilah bahwa surga itu berada di bawah bayang-bayang pedang. Maksudnya ya peperangan gitu loh. Mati syahid. Allahumma du Allah unzilal kitab kang nurunaken dat kang nurunaken alkitab wa mujriyas sahab lan kang nglakokaken napa sahab mendung awan wa hazimal ahzab lan kang ngalahaken pira-pira musuh, pira-pira pantane musuh, pira-pira golongane musuh. Ihzim mugi ngalahno tuan hum ing, mugi memukul mundur tuan hum ing ahzab, wansur lan mugi nulungi tuan na ing ingsun ing kita alaihim ngalahaken ing atase ahzab. Ihzimhum wansurna alaihim. Rawahul Bukhari wa Muslimun an Abdullah ibn Abi Aufa. Iyakum ngedono sira kabeh wal julusa ing lungguh alat turuqati ing atase pira-pira dalan. Jalan itu milik publik. Itu kalau bahasanya fasum ya, fasilitas umum. Maka jangan kemudian sembrono. Makanya kalau di dalam fikih itu kan hal-hal yang mengganggu jalan tuh dipersoalkan gitu ya. Termasuk misalnya kayak gimana hukumnya membuat polisi tidur. Gimana? Nggih nopo demi keselamatan. Oh iya lek ngono ya Dik, tol itu ya kayak ono polisi tidur. Ngarep omahku lho, jalan besar itu kayak ono polisi tidur bisa demi keselamatan. Ya apa? Ditafsir. Kan pada dasarnya bagaimanapun itu polisi tidur mengganggu banget itu. Ya. Umpamanya lek kena truk gede-gede lho. Puso truk gandeng, apalagi kalau nggak ada muatannya itu. Horek iku dik ngarep. Deg-deg ngono. Kene anu loro polisi tidur loro sing cilik-cilik iki lho sing deg
iki opo kayak gempa ngono. Mengganggu. Tapi yo mbok lek misale kaya arah nang Karangjambe ngono demi wake ya Jung. Polisi tidur ya kayak iya. Jadi kan sing nyebut gawe polisi nih. Tidur. Banyak hal yang bisa mengganggu jalan itu. Kamu jangan menguasai jalan gitu loh. Mengganggu jalan, mengganggu pejalan kaki dan seterusnya gitu. Di bang. Faqalu mongko ngucap sapa sahabat. Malana ora ana iku kadhe ingsun budun utai semuki. Ya ndak mungkin Nabi kami menghindar dari jalan tempat kami ya di jalanan itu memang. Kita tidak bisa menghindar dari turuqat. Innama hiya angin pestine utawi turuqat iku majalisuna pira-pira panggonan jagongan panggonan lungguh ingsun. Natahaddasu jagongan sapa ingsun fiha ing dalem majalisuna. Itu kan tempat kami jagongan. Ledek pundi malih jagongane. Ya boten angsal ten dalan. Kayak dek gerdu nih lho. Gerdu kan ya mesti di pinggir jalan kan ya. Gerdu ini dekek di barongan ya Pak, gak payu. Sapa kate moro nang kono. Faida abaitum qala dausin Nabi faida abaitum mongko nalikane nolak sira kabeh. Ilal majalis angin ing pira-pira majlis, kalau kamu tidak bisa menghindar ya, kalau kamu harus ada di majlis-majlis yang di jalan itu, fa'atu mongko awe sira kabeh, fa'atu mongko awe sira kabeh at-tariqa ing dalan haqqaha ing hake tariq. Sudah, kalau kamu tetap harus ada di majlis-majlis gerdu itu ya gak apa-apa manggon ndek kono, cuma perhatikan haknya jalan, hak publik gitu loh. Qalu ngucap sapa sahabat, wa malan iku apa hakut tariqi utai hake jalan. Kalau Indonesia itu kan begini ya, kalau kota-kota besar itu sudah perhatian pada pejalan kaki ya, kota-kota besar. Malang itu kota apa ya? Sederhana. Oh, kota berkembang. Kalau mau lari di Malang itu kan sulit. Maksudnya kalau Jakarta itu kan trotoarnya wis ompo-ompo gitu kan ya, lebar-lebar. Terus nanti kalau ganti pemimpin ono rodok diciutno, rodok diambakno iku wis ala khilaf. Tapi enak banget Jakarta untuk lari itu di pinggir-pinggir jalan itu ya lumayan gitulah, lumayan. Dibandingkan Surabaya misalnya. Saya pernah jalan di Surabaya itu mungkin 5 kilo 6 kilo gitu pagi-pagi. Niku ono sing ono trotoare, ono sing gak ono sing wis apa jenenge pavinge wis kena akar iku wis gak penak. Lek di Malang tambah di endi kate anune. Nanti lari di pinggir jalan niku. Akhirnya kalau di Malang tuh harus pilih tempat di mana kan Juruan. Bukan Juruan sedang renovasi. Ya, kan sedang renovasi kan. Jadi akeh lumpure. Waduh wis gak penak teman, rampal. Di apa ya di alun-alun di tangan atau di jalan Ijen itu. Jarang memang yang memperhatikan pejalan kaki, karena budaya kita itu bukan budaya jalan kaki. Iya. Lah misalnya teko omahku nang kene sepeda motoran. Lah iya to sampe lek wis di kampung lho, di omahmu mulai lho. Oh jarak 200 meter lho nang Indomaret. Ngono ya. Sepeda motoran ya. Lha opo sih kok gak jalan kaki ya gitu loh. Ya jadi kesukin wong di Indonesia ya. Sepeda motor, nang dindi sepeda motoran, nang dindi sepeda motoran gitu. Dulu itu saya menemani Syekh itu
sejak awal ya, Syekh Mab'utsul Azhar itu. Dulu ada Syekh pertama itu di An-Nur 2 tahun 2010 kalau tidak salah ya. Saya lulus itu 2009, lulus kuliah, lalu ada dulu Syekh Hamad Tuh Al-Kandil namanya, masih hidup orangnya, Syekh Hamad Tuh Al-Kandil. Ya, itu awal kali saya menemani itu. Sehingga saya tahu betul karakter mereka. Karena saya biasa tidur di situ, ikut memasak, ngetenonang dindi gitu ya. Terus suka duka wis paham ya. Enaknya itu kalau sama Syekh itu ya, kalau mereka kan bertiga, ada yang dari Nur 3 dan Nur 1 kumpul kan. Kalau anu kan minta diantar bareng, minta diantar lah. Dulu itu beliau itu tak takoi, tapi ini sisi-sisi kurang baiknya ya, nggak apa-apa tapi kan, ya kan wis akeh ganjaran nih. Disudo didik-didik kan juga apa-apa. Saya tanya, kamroti buke Syekh, berapa gajimu dari Al-Azhar? 5 miliun. Berapa 5 miliun? 5 juta. Nah, pondok itu kalau menghadirkan Syekh dari Mesir itu kan kewajibannya hanya menyediakan wifi kalau sekarang ya. Maksudnya saluran komunikasi, menyediakan makan dan transportasi. Tidak ada kewajiban menggaji. Pondok itu tidak punya kewajiban menggaji. Andai kan pondok tidak menggaji itu sudah cukup. Kenapa? Karena Al-Azhar sudah menggaji mereka. Waktu itu tahun 2010 itu ada 300 sekian itu dikirim ke seluruh penjuru dunia dari Al-Azhar itu. Wes aku percok, waduh, mek 5 juta lah didik kan didik kan ya. Yo lek dikek urip Dik Karangjambe yo cukup ya. 5 juta tura-tura ya, Jung. Wes iso tuku tanah barang yo 2 tahun. Kok sedikit banget gitu. Saya tidak tahu kan benar tidaknya. Kemudian satu saat terpaksa saya harus mengantar mereka bertiga. Kemana? Ke Bank Mandiri. Bank Mandiri di utaranya Bayakup itu loh. Ke utara terus nanti ada Bank Mandiri kanan jalan. Untuk apa? Untuk transfer uang. Karena uang itu masuk ke rekening mandiri gitu ya, rekening mandirinya Syekh yang ada di Indonesia. Nanti Syekh itu harus kirim ke keluarganya di Mesir gitu. Udah kan ngurusi sedino mulai jam 8 itu kait di oto itu mungkin jam 2. Jadi kayak di oto itu jam 2. Lah itulah saya tahu gimana Syekh itu melaku. Syekh parkirnya di sini saja wis. Oh jalan itu. Nang iki nang Ramayana nang Gajah Mada nang Matahari melaku kok balik mana nang. Jadi gak podo mbek orang Indonesia itu loh, maksud saya mau cerita itu gitu loh. Mau cerita, melaku semangat gitu. Terus begitu saya sudah tahu. Syekh ente kedap. Ya Ustaz. 5 miliun. Katanya 5 juta. Ternyata berapa gitu. Berapa ya? Dolar itu. Pokoknya uang rupiah itu kira-kira dikurskan sekarang itu 60 jutaan. Jadi berapa? Berapa pokoknya gitu loh. Itu saya loh. Ini kita hitung, wah ini hampir 70 juta ini saya sampai ngomong 5 juta. Besar itu. Bayangan saya, soge ya Al-Azhar itu. Kan kaya. Membiayai orang segitu itu loh. Soge tenan Al-Azhar itu ya. Nah, tapi mereka itu seneng jalan kaki. Mana-mana itu jalan kaki. Gak mau diantar lah di jero pondok no. Nang bilah atau diterno, gak usah wis. Aku tak melaku. Awak dhewe kan engkek kan. Nang villa sepedaan, nang Pondok Putri mobilan. Yesus. Nang Indomaret sepedaan. Tambah ribet lah kayak aku nang Indomaret sepedaan itu. Long 30 meter. Durung kok kena tukang parkir. Darurat parkir di Malang itu. Angger mandek sak mandek itu ya
Parkir. Kadek saiki iki gak gelem kayak 3.000 parkir mobil iku. Piro? 5.000 mundak. Apa? Ya posoan ya. Lalek kemudian mandeke ikut 10 tempat dalam sehari. Piro pisan? 50.000 sak wulan. Kayak parkir tok iku cek akeh oleh dihitung. Tapi wong duit kan gak ngitungan ngono iku. Pun qala dawuh sinten Nabi, ghaddul basari utawi hakut tarik iku menundukkan pandangan, bukan merem no meripat yo. Maksud sampean ngerti melaku merem, maksudnya tidak memandang yang haram gitu. Ghaddul basar. Kalau di dalam Al-Quran ya apa? Kullil mu'minina ya apa? Aku gak yakin kalau sampean tak pancing Alfia yo isi eling ngene. Gak kira eling pisan, Quran gak eling. Alfia gak eling, Jawharatut Tauhid plus. Lali. Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadu furujahum. Nanti ada ayat berikutnya, kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadna furujahunna. Itu perintah dari Allah untuk laki dan perempuan itu sama-sama ada perintah untuk waddul basar. Bukan hanya laki-laki saja, tapi perempuan juga ada perintah untuk waddul basar. Wa kafful adalan napa mencegah, ngelarani, jangan sampai menyakiti orang. Menyakiti itu dengan apa? Ya macam-macam kalau sampai di dalan. Ya. Di dalan itu macam-macam. Mangan sak mangan moro diuncalno. Ya kan. Ngombe ngene marono diuncalno nang dalan misalnya. Itu kan ya mengganggu orang kan gitu. Toh misalnya apa jenenge apa karet ngono iku ya anggere ana wong lewat di mana ya ganggu, ya macam-macam lah mengganggu itu. Atau misalnya ambek layangan, apa layangan, misalnya ambek mulut, ya misalnya orang wong di gini orang lewat gitu, gak sida lewat ta. Lek wong sing grogian aduh ya di kono wih arek-arek kate lewat wih ya gak sida lewat arek. Lah itu ada, itu harus dikafu, jangan sampai begitu ya. Waraddus salami lan jawab salam. Lah monggo nggih dibales, monggo. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wa amrun lan perintah bil ma'ruf kelawan kebagusan, perintah bil ma'ruf. Wa nahyun lan nyegah anil mungkari saking kebukaran. Rawahul Bukhari. Pun sekarang kita bahas kasus per kasus di dalam kehidupan Indonesia ini. Satu, fenomena yang di jalan itu apa? Aku lek dek Probolinggo, mek Madura no wis karuan wis kebiasaan. Amal jariah jaluk-jaluk di dalan niku lho. Endi wong Madura iki? Ini Ustaz Mansur kan. Ngajong endi ya. Aduh. 200 meter ono. 200 meter ono maneh. Aduh, iki kok cek wake iki. Di Malang itu kan sebenarnya tidak populer, apalagi daerah kota kan ya. Daerah sini kan tidak populer. Saiki usum. Sampean ngalor iki. Sadurunge Telaga Waru iki ya. Telaga Waru itu kayak ada yang minta-minta. Rada ngalor meneh ono lho. Iki sapa sing nguri? Apa diuri wong Probolinggo mek wong Madura iki? Probolinggo itu wes ada itu ya. Saya mulai mondok tahun 2000 itu. Aku biyen lek mondok budal mondok iku. Isih tenger. Pokoke di pojokan iku, di tikungan iku ono apa jenenge njaluk amal. Iku sampai aku rabi 2013 sik pancet iku.
Sampai aku iki gak dadi ta masjid apa ya apa. Mulai 2000 sampai 2013 13 tahun gak dadi tapi ya husnudon lah, mungkin gak dadi ya mungkin apa lah sing gak dadi opone. Terus saya itu ada beberapa orang yang biasa jagung dengan saya di Probolinggo itu, saya tanya dengan nopo nyambut damel Pak, kula biasa di order damel tukang siar amal. Oh loh ngoten niku jenengan ya nopo nyambut damel terusan lek nyiaraken amal nggih kula dibayar Mas. Pinten mbok pira mbok 40 mbok 50 jare sehari. Dadi sing nyiarno iku lho, penyiar iku ono bayaran itu. Oh ya mulane niku 15 tahun 13 tahun ya tetep njaluk amal lae. Ini saya ndak bohong, maksudnya ini bisa dikonfirmasi orang dekat dengan saya gitu. Jadi itu katanya ada sendiri, like sing bagian ngene-ngene iku piro. Tapi tidak semua tempat ya. Maksudnya ada beberapa tempat yang memang jadi profesi. Di luar itu, bagaimanapun itu kan ganggu dalan rek, ya. Pemane di tengah iku ambek ngene lho, anu cibuk iku lho, ya. Ngene-ngene koyok kate mentung mobil barang ya sepeda. Ngene-ngene iki. Lah iki kan aku torik to iki, ya. Lah yo bayangno sampean iki lha yo apa misale Kanjeng Nabi pirsa ngono lho. Misale Kanjeng Nabi pirsa model ngene iki. Terus lek cara wong-wong non muslim ngerti ngono iku, langsung underestimate terhadap orang Islam. Tibake wong Islam iku kere. Ya. Kere terus gak guyub. Lah nyatane apa? Lah bangun masjid sampai ngemis-ngemis model ngono. Manajemennya iku gak apik. Wah ya kan langsung potongan kayak di gereja ngono kan ya. Di gereja itu kan ada potongan jamaah di gereja itu dia langsung potongan penghasilan sekian untuk gereja itu, untuk pastornya, untuk pendetanya gitu. Lho lek masjid di ngono ya bengak-bengok jamaah ya. Masjid model ngono bengak-bengok. Lah bagaimanapun itu mengganggu jalan itu. Ya, mengganggu jalan, salah njaluk terus ganggu jalan. Lo mengganggu betul lah itu, Rek. Mengganggu betul. Sing gregetno iku ngene-ngene lho anune. Bukan hanya satu orang, jejer 5 ngene kabeh. Iki lek kena tabrak lah ya repot. Ada jalan gede bisanya. Jalan besar. Kalau di Madura tuh ya jalan besar itu. Jalan ke Belgia itu. Ngerti sampean? Di Madura itu ono daerah namanya Blike. Itu mesti macet ya, Jung. Tanah Merah, Blike itu mesti macet. Itu Belgia. Jalan ke Wede, sama dengan Probolinggo ya. Dan yang kedua, fenomena pembagian takjil. Gregetan aku. Jadi kita itu tersandra macet duduk gara-gara takjil war, bukan. Bukan gara-gara perang mencari takjil, bukan. Tapi gara-gara pembagian takjil itu. Ayo lek bagi takjil di wong-wong. Dek dalan to. Dek dalan iku dek pinggir dalan apa makan jalan. Melebu nang dalan kan yo. Langsung nyegati ngene-ngene. Aku terus saya tabrak wis ngene. Maksudnya kok mbok mikir ngono lho, Rek. Sampean iku pengen sedekah iku apik. Tak bisa cari cara yang enggak mengganggu orang gitu loh. Cari cara enggak mengganggu orang. Misale, kenapa sih kok enggak di-drop kemudian ada di daerah mana tempat-tempat atau misalkan dikumpulkan tukang-tukang becak. Atau dikumpulkan orang-orang fakir miskin, janda-janda, anak yatim, itu kan lebih enak. Lho sampean nyekno nang kono iku. Lho kadang enggak poso sing anu. Sing jupuk takjilane iku. Padahal kamu itu kan maunya manfaat soiman kan? Kamu ingin memberikan bahan untuk berbuka bagi yang puasa. Lha iku gak kabeh poso dadine ya. Atau misalkan yang lebih elegan menurut saya itu. Ini
iki juga sekaligus ultimatum untuk arek-arek sing rencana kate bagi-bagi takjil ngono lho. Aku ya rada gregetan lek ono arek-arek bagi takjil ning ngarep pondok itu. Biasanya liburan lah ono ambek musik-musik itu kan mengganggu banget, gare macet dan seterusnya. Iku mesti ono sing gak trimo iku. Grundel dan seterusnya mesti ono sing gak trimo. Di antara nih aku. Maksudnya mengganggu banget kalau saya pas di jalan itu, pas begitu itu. Apalagi misalnya ke susu ya. Sudah waktunya apa misalnya ngaji jam sekian, jadwalnya jam sekian. 4:30 harus sudah sampai di lokasi kan harus ngebut sih ono pasar takjil, ono pembagian takjil mandi pembagian takjil. Kenapa sih sampean itu gak usah egois lah, sampean kumpulkan dengan teman-temanmu takjil kayak nang masjid blek jelas toh lah nang masjid di kampungmu, ojo sosokan di kayak nang kuto kurang keren lah di kampungku jadi ya di kampungmu ae. Itu di daerah mana lah yang kira-kira jarang dikasih orang. Niki Pak ngapunten niki damel takjilan untuk orang-orang yang mau berbuka. Lah itu lebih bermanfaat menurut saya dan caranya itu lebih elegan, nggak ganggu dalan gitu loh. Hakut thoriq. Atut thoriqo haqqahu. Beri jalan itu haknya. Wa nahyun lan nyegah anil mungkari saking mungkar. Rawahul Bukhari. Al-bahru utawi segoro huwa tahuru yaiku kang nyucikaken suci tur nyucikaken apa ma'uhu banyune bahar. Lautan itu airnya bisa mensucikan. Wal hillu lan kang halal apa maitatuhu badange bahar. Dan halal bangkainya muttafaqun alaih Bukhari Muslim. Jadi ada sekian kasus yang diajukan ke Kanjeng Nabi. Nabi kami ini apa lek nelayan itu golek iwak nang tengah laut itu jenenge apa? Njolo. Berlayar gitu ya. Kami itu berlayar membawa air sedikit, air tawar yang sedikit. Kalau kami buat wudu maka kami kehausan. Tapi kalau kami buat minum nanti kami tidak bisa berwudu. Apakah boleh kami berwudu dengan air laut? Lalu Nabi menjawab, huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Kasus yang lain kalau tidak salah di Bulughul Maram juga ada itu ya. Kalau tidak salah ya. Ada kasus apa namanya? Sariyah ya, atau orang-orang yang diutus oleh Nabi itu dia terdampar di satu daerah pesisir gitu ya, terus kehabisan makanan sudah tidak ada bahan makanan, tidak ada perkampungan di situ. Ternyata di situ ada ikan besar itu kira-kira apa? Paus ya, paus terdampar, yaitu mati menjadi bangkai. Akhirnya apa? Ya dimakan sama pimpinannya, udah makan ini, terpaksa gitu makan. Jadi belasan hari hanya mengkonsumsi itu. Begitu sudah pulang ke Madinah, konfirmasi ke Nabi, apakah yang kita makan itu kemudian haram Nabi atau gimana? Nabi mengatakan huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Nah, sekarang kalau Putri Duyung gimana? Banyak film-film itu lah. Kan Putri Duyung ya urip deh. Iku ya apa nom? Kalau anjing laut, anjing itu, tapi hidup di laut. Babi laut. Kalau memikirkan biota di laut itu loh, wah, luar biasa ya. Sampean membayangkan berapa spesies yang ada di laut itu, jenis hewan itu loh. Sampean kenale opo? Cumi, ya, iwak opo kenale? Padahal itu banyak banget itu. Terus yang ngeimangan itu sopo?
Bendino lho sing ngeki mangan sapa? Pangeran kan. Yo jupuk penake kan ngono. Gak tahu-tahu urusane. Allah yang memberi makan gitu kan. Lalu nelayan-nelayan itu, kalau nelayan-nelayan di Sendang Biru itu loh, kalau dia yang agak kapal agak besar itu kan biayanya besar kan ya. Dia mungkin 20 orang, berangkat 25 orang. Iku iso budgetnya iku iso seharga sepeda motor. Jadi bisa 20 juta. Budget itunya bawa bahan bakar, bawa beras, bawa, dan semuanya itu bisa di atas 10 juta. Begitu pulang mengeluh, kenapa? Mboten pati oleh kan. Lah apa kok mengeluh? Lah ngene ku mboten pati oleh iwak. Lah emangnya sampean melok makani iwak iku ta? Nggih mboten. Lah iya engko arek jupuk tok kan enggak melok makani to, iya. Wong arek jupuk tok to ya. Lek jupuk pas oleh akeh yo. Ya gak kondo-kondo. Lek pas oleh titik yo sambate cek nemene. Wah itu luar biasa di dalam lautan itu. Saya itu pernah ke Tual. Tual itu ya di bawahnya Papua ya. Tual itu tempatnya Gus Fazlur itu adik saya itu. Kalau dari sini itu dari Surabaya 2 jam ke Ambon naik pesawat. Transit di Ambon. Nanti dari Ambon ke Tual itu 2 jam. 4 jam. Itu tiketnya kalau gini nih paling hampir 3 juta. Tiketnya gini nih hampir 3 juta. Jadi lek nang Singapura piro? 700.000. Mulane jarin wong-wong. Lah kate wisata nang jero Indonesia lho wong luwih larang timbangane nang luar negeri. Wong-wong yang milih nang Singapura ta gitu loh. Lah iya, dari teman-teman saya itu kalau yang ada yang dari Sumatera itu ya. Dari Sumatera mau ke Bali. Itu dia transitnya di Singapura. Karena lebih murah katanya. Kalau nggak di Singapura, Malaysia. Jadi dia itu Aceh kalau nggak salah. Aceh ke Malaysia dulu, Malaysia ke Bali. Itu lebih murah daripada Aceh ke Jakarta, Jakarta ke Bali. Embuh ya opo Indonesia lek ngatur. Heran aku. Nah itu lama banget memang di situ. Di situ itu kan ada itu loh telurnya ikan itu loh. Ngerti telur ikannya? Telur ikan. Kalau di sini kan mahal kan. Mahal kalau di sini itu barang mewah itu kalau di sini. Kalau di sana itu murah. Kenapa? Karena katanya tiap bulan tertentu itu semua ikan itu mengadakan muktamar di sana. Seluruh dunia itu kumpulnya di sana katanya. Jadi di situ ada laut tertentu yang dari Australia ini kumpul untuk apa? Bertelur. Habis bertelur balik mana nang daerah dewi-dewi. Itu sudah ada risetnya gitu loh. Jadi telur di situ tuh melimpah banget jadinya gitu loh. Hukum ekonomi semakin melimpah barang maka harganya semakin murah gitu loh. Itu sudah hukum ekonomi. Begitu di Dolang Malang mudah dilarang. Mergo telore apa jadi ikan itu jarang sekali ada di sini. Itu ya apa Gusti Allah lek ngatur ngono iku lho. Lek ngatur ngono iku. Atau di darat lah ya, di darat misalkan. Kata siapa Saudi Arabia, Mesir itu tidak subur? Lho subur itu. Nyatane apa? Kurma dek kono iku cukul. Oh enak-enak. Dek kene malah gak cukul. Cara cukul diluk wis dijupuki arek-arek. Artinya begini loh, tanah itu sudah punya porsinya sendiri-sendiri. Kamu itu bagiannya tanduran model kayak kurma, ya kan? Ayo, lek dataran tinggi itu apa kopi nggih? Napa malih? Teh, apel gitu kan ya. Lah, coba sampean nandur kopi di Surabaya. Hah? Gak jadi kira-kira. Nah itu kan kesuburan tanah itu sudah ada porsinya masing-masing gitu. Jadi semua tempat itu subur tapi bagi tanaman tertentu gitu. Iku ya apa Gusti Allah ngatur niku ya. Pun al-yaminu utawi sumpah iku ala niyatil mustahlifi. Tetep ing atase niate wong kang ngongkon sumpah, wong kang njaluk sumpah. Rawahu Muslimun, diriwayatkan oleh Imam Muslim.
Sumpah itu tergantung pada niat orang yang menyuruh sumpah. Paham karpe? Misal kacong, ya, kacong, tertuduh dia, tersangka, misalnya tersangka, akhirnya didatangkan ke pengadilan, lalu sama hakim disumpah. Sumpah, kamu berani bersumpah bahwa kamu tidak mengambil barang itu, gitu ya. Sudah kan, gitu kan. Lalu dia bersumpah, demi Allah saya tidak mengambil barang itu, gitu kan. Lalu dia di hati, mari ngomong ngono, dek ini ngomong pelan, tapi yo mari ngono tak jupuk, kan. Maksudnya aku yo gak jupuk pertama, mari tak jupuk, niatnya ngono. Ini tidak diterima, tapi yang diterima itu adalah apa niatnya hakim tadi. Kalau hakim sudah mau mengkonfirmasi kamu yang mencuri barang ini, terus kamu berani bersumpah begitu, berarti ya sudah. Paham maksudnya ya? Jadi niatnya orang yang sumpah itu dikembalikan kepada niat yang menyuruh bersumpah. Karena kalau orang yang bersumpah itu kadang yo bohong kan loh, yo kadang ngeper gitu kan, itu loh. Maksudnya itu. Jadi kalau ada hakim atau siapalah, wallahi duduk sampean, nggih duduk aku lah, maka itu duduk aku itu ya kembali ke itu tadi. Tidak bisa kamu kemudian mengelak, oh karpu ini nggak bisa. Itu dikembalikan ke niatul mustahlif, niat orang yang memaksa kamu untuk bersumpah. 431. Innamal a'malu. Oh, perjalanan kita sudah panjang ya. 400 itu sampean ceramah kayak konten tiap video satu hadis itu wis 400 video misalnya. Innamal a'malu angin pastine utai pira-pira ngamal iku bin niyati kelawan pira-pira niat. Ada yang versi bil mufrad ya, bin niyati. Bin niyati. Wa inna malikul limrin lan ang pastine kutub kadhe saben-saben awa-awaan ma utai barang nawa kang niat sapa imrin ing ma. Setiap perbuatan itu tergantung niatnya. Dan setiap orang itu akan dibalas sesuai apa yang ia niati. Nah, inilah kemudian kalau di Mu'in kalau tidak salah ya, innamal a'malu ini ada takdirannya ya. Yuqaddaru qablaha lafdu sihah ya. Innama sihhatul a'mali bin niat ya. Sesungguhnya sahnya amal perbuatan itu tergantung niatnya. Tetapi kemudian di situ dijelaskan bahwa kalau madhab Syafi'i, Imam Hanafi mentakdirnya bukan sihah tapi kamal. Innama kamalul a'mali bin niat. Tapi menurut saya lagi-lagi sampean bisa berbeda dengan saya. Dan itu ya biasa saja gitu. Apa yang disampaikan di situ ada yang kurang karena begini, madhab Hanafi itu tidak sepenuhnya mengatakan bahwa niat itu hanya menjadi kamalul amal, penyempurna amal. Tidak. Madhab Hanafi membedakan antara ibadah maksudah dengan ibadah ghairu maksudah. Ibadah maksudah itu ibadah yang memang dituju, kayak sholat, maca Quran, tawaf, itu kan memang ibadah yang dituju. Ibadah ghairu maksudah, ibadah perantara yang menjadi wasail, seperti apa? Tayamum, wudu, mandi. Nah, ibadah ghairu maksudah indal Hanafi itu tidak butuh untuk niat, gitu loh. Tapi lek sholat, poso dan seterusnya karena itu ibadah maksudah, dia ya tetap wajib niat, gitu loh. Tetap sihatul a'mal itu biniat, paham maksud saya ya. Jadi mentakdir kamalun niyah, kamalul a'mal biniyah itu hanya kepada amal-amal yang ghairu maksudah. Apa logikanya? Logikanya begini loh. Menurut saya memang logis banget karena memang madhab Hanafi itu kan cenderung dengan ahlur ra'yi kan, ya rasional kan, ya lebih rasional. Ayo sampean, kalau di sini ada telek, ya anak telek. Sampean nek ngericiki, iku niat apa ora? Lah apa kok gak niat kon? Lah iya.
Lah jare Imam Hanafi, lah terus kok lek wudu kok kon kudu niat apa? Apa bedane ambek ngriciki najis iku? Paham maksudnya? Lah iku kan gak butuh niat. Lah padha ambek wudu ya wis wudu ae gak usah niat. Hadis saya gak usah niat gitu loh. Karena logikanya begitu. Ghairul maksudah itu. Ya itu. Tapi kalau nanti apa namanya? Kalau di tataran tasawuf itu bukan kamal, bukan sehatul a'mal, tapi innama qabulul a'mal binniyat. Diterimanya amal perbuatan itu tergantung niatnya, ikhlas apa enggak gitu ya. Saya tambah repot mana misalnya. Faman mongko te sapane iku kanat ono apa hijratu hijrah iman iku ilallah wa rasulih lan maring Allah lan rasulih Allah, fa hijratuhu mongko utai hijrah iman iku ilallah maring Allah wa rasulih lan utusane Allah lan barang siapa niatnya itu hijrah pindah dari Mekah ke Madinah itu murni untuk memenuhi perintah Allah dan Rasul, maka ya dia pahalanya akan diberikan seperti itu ya. Karena waktu itu memang seperti yang saya sampaikan kemarin, hijrah itu menjadi apa namanya, menjadi ukuran kesalehan orang. Karena waktu itu betul-betul kondisi di Mekah mencekam. Ini tidak akan berkembang Islam kalau tetap berada di Mekah. Kenapa? Karena sudah 13 tahun. Ya. 13 tahun kan di Mekah ya. 13 tahun di Mekah tidak ada perkembangan. Hanya menghitung jari saja penduduknya. Maka kemudian begitu ada perintah untuk hijrah, itu ada kewajiban untuk hijrah. Berbondong-bondong orang hijrah kemudian. Ini menjadi ukuran kesalehan waktu itu gitu ya. Nah, macam-macam tapi niatnya orang kemudian ada yang hijrah karena memang memenuhi perintah Allah. Wa man lan utai sapane wong iku kanat ana apa hijrah tu hijrah man iku ila dunya maring dunya. Ila lho ya tutuk li winginane sampean ngomong li dunya. Yusibu kang ngenani sapa man ha ing sinten ha ing dunia awi mraatin utawa wadon yang kihu kang nikahi sapa imra'ah ing dunya fa hijratuhu mongko utai hijrah man iku ilama maring barang hajar kang hijrah sapa man ilahi maring ma. Barang siapa hijrahnya itu karena orientasi dunia, jadi mungkin karena pikirannya begini, di Mekah saya tidak prospek jualan, koye di Madinah itu lebih menghasilkan dodolan, melok pindah, melok hijrah. Nah, berarti dia orientasinya adalah untuk dunia, atau karena mengejar cinta ya. Jadi karena orang yang didamba-dambakan itu ikut hijrah, maka kemudian loh yo oleh arek iku melok hijrah ya aku tak hijrah pisan. Berarti dia orientasinya hijrah itu karena asmara, karena cinta. Itulah yang disebut dengan muhajir Ummu Qais, orang yang hijrah karena mengejar perempuan bernama Ummu Qais ya. Rawahul Bukhari wa Muslimun an Umar ibn al-Khattabi. Al-Islamu ta Islam iku an ta'budu yen to nyembah sira Allah ing Allah, wala tusyrikalan ora nyekutuaken sira bihi kelawan Allah syai'an ing suwiji-wiji. Wa tuqi malan yen to napa yen to jumenengaken sira mendirikan sira as-salata ing salat. Wa tu'addi lan yen to mbayar sira az-zakata ing zakat al-mafrudata kang difarduaken. Wa tasumalan yen to poso sira Ramadan ing Ramadan. Wa tahujjalan yen to haji sira al-baita ing Baitullah. Rawahus Syaikhani. Islam itu apa? Yaitu ibadah kepada Allah, tidak syirik, mendirikan sholat, membayar zakat yang wajib, puasa Ramadan, dan haji ke Baitullah. Rawahus Syaikhani. Al-iman utai iman iku antuk minayen to iman sapa sira billahi kelawan Allah, wa malaikatihi lan malaikate Allah, wa kitabihi lan kitabe Allah, wa biliqaihi lan kelawan tetemu Allah, wa birusulihi lan kelawan pira-pira utusane Allah, wa tu'mina lan yen to iman sira bil ba'si kelawan napa ditangaken al-akhiri, nggih bener kang akhir, bahwa kamu akan dibangkitkan kelak.
Semua orang itu pasti percaya mati, tapi tidak semua orang kemudian percaya kebangkitan dari kematian gitu. Rawahu Syaikhani an Abi Hurairah. Al-imanu utawi iman iku bid'un punjul wasabuna, kemarin kan situn ya, bid'un wasitun syu'bah, wasabuna lan 70 apa nih syu'batan cabangi. Iman itu ada 70 sekian cabang. Wal haya ulan utai isin malu iku syu'batun cabang minal imani saking iman. Rawahul Bukhari wa Muslimun an Abi Hurairah. Baru selesai huruf hamzah. Harful ba'i utai kiku huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim. Enak ya. Huruf ba bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman kang welas asing dalam akhirat dunya akhirat. Ar-Rahim itu kang welas asing dalam akhirat bloko. Min Muhammad ibni Abdillah, saking Muhammad bin Abdillah wa rasulihi lan utusani Allah. Dari Muhammad bin Abdullah dan Rasul Allah. Ila Hiraqla maring Heraklius Adimir Rumi kang dadi rojoe Romawi. Surat ini dari Muhammad bin Abdullah utusan Allah ditujukan kepada Heraklius pimpinan Romawi. Peradaban besar itu sebelum Islam datang ada Yunani, ada Romawi, ada Persia, ya, ada Cina mungkin juga sudah ada waktu itu kan. Cina kan sudah lama kan, peradaban Cina itu sudah lama gitu ya. Ya. Bun. Jadi ini surat kepada Heraklius, raja Romawi. Salamun ala manit taba'al huda. Salamun utai keselamatan iku alaman muga tetep ing atase wong ittaba'a kang anut sapa man al huda ing pituduh. Tapi tidak usah sensitif kalau ada orang misalkan mengucapkan kesampaian salamun ala manit taba'al huda, kurang ajar kon niku. Nganggep aku koyok Heraklius gak muslim terus sampean salami model gini. Ya enggak butuh gitu-gitu juga gitu loh. Ya biasa aja gitu. Ini kan salam Nabi kepada orang-orang di beberapa suratnya Nabi. Nabi itu mengirim surat ke sekian penguasa atau raja di belahan negara lain. Ke Bahrain, ke Mesir, kemudian ke Habasyah ya. Habasya, Ethiopia, terus ke diantaranya adalah ke Romawi ini. Itu mengutus. Ini setelah Nabi ada di Madinah kira-kira mungkin 6 tahunan ya, 6 tahun di Madinah Nabi kemudian mengirimkan itu tadi, surat-surat itu. Ya. Amma ba'du, anapun yang dalam sakwise salam, bismillah lan salam niku. Fa ini mongko sak temne ingsun iku ad'u ngajak ingsun ka ing sira bidi ayatil islami kelawan ajaan Islam. Aku ajak kamu untuk memeluk Islam. Langsung itu. Aslim taslam. Aslim mlebu Islam sira, taslam mongko slamet sira. Iki lak yo ancaman to. Itu kan ancaman kan. Aslim taslam. Berarti lek gak mlebu Islam gak slamet sampean. Ngejak perang kan dadine. Yukti mongko bakal paring ka ing sira sapa Allah ajra ka ing ganjaran sira marrataini kelawan ping pindho. Kalau kamu masuk Islam maka pahala kamu itu 2 kali lipat. Kenapa? Karena ini pimpinan gitu loh. Kalau pimpinannya masuk Islam, dia akan menjadi contoh bagi rakyatnya. Jadi dia akan menjadi sumber inspirasi dari rakyatnya. Jadi dia sendiri dapat pahala masuk Islam dan nanti menjadi sumber inspirasi dari rakyat yang masuk Islam, dia juga dapat pahala. Man dalla ala khair falahu ajru mislu ajri fa'ilih ya. Kalau siapa yang menunjukkan kepada suatu kebaikan maka dia mendapatkan seperti pahala orang yang melakukannya. Jadi 2 kali maksudnya itu. Fa in tawallaita mongko lamun mengosiro. Tapi kalau kamu menolak, kalau kamu berpaling, gak mau masuk Islam,
fa inna alaika mongko sak temene iku melarat ing ngatasi sira ismal arisiyina utawi dusone penduduk Romawi, utawi dusone penduduk Romawi. Tapi kalau kamu menolak masuk Islam, maka kamu akan mendapatkan dosa-dosa dari orang-orang Romawi yang nggak mau masuk Islam. Wa ya ahlal kitab, benar itu. Oke, sebelum masuk ke situ ya. Jadi surat ini ada orang yang memang diutus oleh Nabi ke sekian tempat gitu loh. Lah, kebetulan di situ di Romawi itu di Sisilia kalau tidak salah ya. Jadi kan dulu itu sudah biasa ada perdagangan lintas negara, lintas daerah itu sudah terbiasa. Lah di antara tradisi kebiasaan orang kafir Quraisy waktu itu adalah juga berdagang. Orang Mekah itu biasa ke Syam, ke Romawi dan seterusnya. Siapa fi muqaddamihim, yang paling terdepan di antara mereka adalah Abu Sufyan. Abu Sufyan waktu itu belum masuk Islam gitu ya. Jadi belum masuk Islam. Waktu surat ini nyampe ke Romawi ya, ke Heraklius itu tadi, pas di situ rombongan Abu Sufyan ya dengan orang-orang orang-orang Mekah itu sedang berada di pelabuhannya situ, sehingga kemudian Heraklius itu bilang, coba cari ke pasukannya, ke anak buahnya, coba cari orang-orang yang dari daerah ini yang ngirim surat ini, siapa tahu ada pedagang-pedagang yang kemudian panggil semua ke istana. Nyampe ke istana itu kan ada beberapa orang gitu kan. Kemudian ditanya oleh Heraklius itu, ayyukum aqrabu nasaban bihadar rajul alladhi yas'umu annahu nabi. Ayyukum aqrabu nasaban bihadar rajul alladhi yas'umu annahu nabi. Siapa di antara kalian yang nasabnya paling dekat dengan orang yang mengaku nabi ini? Abu Sufyan kemudian mengatakan, ana aqrabuhum nasaban, saya yang paling dekat nasabnya. Kemudian ini pakai penerjemah, kalau di dalam hadis itu jadi ada penerjemahnya yang bisa bahasa Arab gitu loh, karena bahasanya bahasa Romawi. Kemudian bilang, wahai penerjemah, bilang kepada ini Abu Sufyan ini maksudnya, kalau kamu jawabnya, kalau kamu saya bertanya, kamu harus jawab jujur. Kemudian bilang ke orang-orang yang di belakangnya itu, mereka semua harus di belakangnya Abu Sufyan. Jadi Abu Sufyan di depan, terus teman-temannya itu di belakang semua. Kalau Abu Sufyan ini bohong pada saya, fa in kadzabani fakadzibu, maka kamu harus bilang bahwa ini bohong. Paham maksudnya ya? Jadi sehingga Abu Sufyan itu bilang, jangkrik cara gak ono arek-arek kau yo goro. Cara gak ono arek-arek di buriku itu ya aku goro, wani goro aku jadi. Kemudian ditanya, diinterogasi banyak hal, itu hadisnya panjang, apa di Muslim apa di Bukhari ya, saya lupa. Kemudian dia ditanya, apakah orang ini dunasabin indakum, apakah orang yang mengaku nabi ini punya nasab tinggi di kalangan kalian? Iya, huwa fina dunasab, dia orang yang nasabnya luar biasa. Kan nasabnya luar biasa Nabi Muhammad kan, dari Bani Hashim, dari Bani Muttalib gitu ya. Kemudian ditanya, hal kana min abaihi malak, apa ada raja di antara bapaknya? Apakah ini keturunan raja? Oh bukan keturunan raja. Nanti di belakang dijelaskan, kalau ini keturunan raja maka saya tidak akan respect kepada orang ini. Kenapa? Karena dia mengaku nabi mungkin untuk mengejar kekuasaan, karena bapaknya raja. Tapi karena ini bukan keturunan raja, berarti dia bukan orang yang ambisi seperti itu ya. Terus kemudian fa asrafun nas yattabi'una am du'afa'u, yang menjadi pengikutnya itu orang-orang yang mulia saja, bangsawan tok, apa juga ada orang du'afa'nya? Ya banyak du'afa'nya. Lebih banyak mana du'afa' sama asraf? Lebih banyak du'afa'nya. Itu ciri nabi katanya dalam hatinya siapa namanya? Heraklius. Wah ini ciri nabi tenan.
lek wis dinuti mbek wong-wong apa du'afa itu adalah ciri Nabi. Ayazidun am yangkusun, terus pengikutnya bertambah apa berkurang? Yazidun, bertambah terus. Oh, itu ciri Nabi. Jadi dia itu mengkonfirmasi sekian pertanyaan interogasi untuk mengkonfirmasi bahwa ini betulan Nabi gitu loh. Karena Heraklius ini dia punya wawasan tentang nubuah. Di dalam kitab-kitabnya itu dia sudah punya wawasan kenabian itu seperti apa, dia punya gambaran gitu loh. Punya gambaran, karena memang dulu itu kan kalau orang-orang istimewa itu biasa membaca gitu kan, biasa membaca. Hal yartaddu minhum ahadun sahtatan ala dinihi. Kalau sudah masuk Islam, apa ada yang murtad kemudian di antara mereka? Enggak ada. Jadi lek anggere wis masuk Islam mantep tenan, gak gelem balik nang agamane. Hal kuntum tattahimuna bil kadhib qabla ayyakula dzalik? Apa kamu pernah menuduh orang ini bohong sebelum mengaku sebagai nabi? Enggak, malah orang ini terkenal dengan sebutan Al-Amin gitu kan. Orang yang dipercaya. Wah, ini jadi dia semakin yakin bahwa ini adalah nabi gitu loh. Betulan nabi ini yang mengirim surat ini. Lalu yang terakhir itu kaifa kana qitalukum iya. Bagaimana peperangan kamu dengan orang ini? Kemudian Abu Sufyan menjawab, al-harbu bainana sijal. Al-harbu bainana wa bainahu sijal. Ya, peperangan di antara kami dengan orang ini ya kadang kami yang menang, kadang dia yang menang. Nanalu minhu wa yanalu minna. Lah ini ini nabi tenan nih. Jadi sekian itu kemudian mengkonfirmasi bahwa ini betulan nabi. Maka kemudian dia berkata kepada Abi Sufyan, in kana ma yaqulu haqqan fasayamliku maudhi'a qadamayya hataini. Kalau apa yang dikatakan oleh Abu Sufyan ini, dikonfirmasi oleh Abu Sufyan ini benar pertanyaan saya tadi, maka saksikanlah bahwa kelak yang mengaku Muhammad ini akan menguasai tempat yang aku pijak saat ini. Jadi sisuk-sisuk tempatku yo akan dikuasai oleh Muhammad itu bisa. Dan nyatanya kemudian dikuasai ya. Romawi itu kan pernah dikuasai di zaman siapa? Umar ya. Umar bin Khattab kan pernah menguasai. Luar biasa ekspansinya Sayyidina Umar itu melebihi yang lain. Ya, ekspansinya luar biasa ya. Wa ya ahlal kitab, ini terusan suratnya tadi. Wa ya ahlal kitab, hei ahli kitab. Ta'alau mereneo sira kabeh ila kalimatin maring kalimat sawain kang padha bainana ing dalam antarane kita wa bainakum lan antarane sira kabeh. Yuk kita satukan kata, satukan pendapat, satukan keyakinan. Allah na'budu yen to ora napa nyembah sapa kita illallah angin ing Allah wala nusyrika lan ora nyekutaken sapa kita bihi kelawan Allah syai'an ing suwi-wiji. Wala yattakhidalan yen to ora ndadekaken sapa ba'duna sebagian kita ba'don ing sebagian kang liya arbaban ing dadi pira-pira pangeran. Dan jangan sampai di antara kita menjadikan Tuhan min dunilai saking saliyane Allah. Fa in tawallaw mongko lamun mengo sira kabeh. Fa in tawallaw mongko lamun mengo sira kabeh fakulu fa in tawallaw mongko lamun mengo sapa ahlul kitab ngoten nggih. Kalau mereka berpaling tidak mau sapa ahlul kitab, fakulu mongko ngucapo sira kabeh. Fakulu mongko ngucapo sira kabeh. Kalau mereka berpaling tidak mau, maka kalian ucapkanlah isyhadu nyeksenono sira kabeh bi anna kelan sak temne ingsun iku muslimuna pira-pira wong Islam. Ali Imran rawahul Bukhari wa Muslim an Abi Sufyan. Cuma Heraklius tidak masuk Islam, nggih. Tidak semua kemudian masuk Islam. Tapi ini sebenarnya dalam lubuk hatinya kan yakin, oh ini bener ya kalah. Tapi kan yo gengsi. Kata ngakui kan gengsi kan. Yang langsung mengakui itu adalah Raja Habasyah ya, Raja Ethiopia. Makanya kemudian Nabi ketika mendengar kematian Raja Ethiopia itu, kemudian Nabi melakukan sholat gaib, mensolati siapa namanya? Raja Ethiopia itu, Habasyah itu ya. Bayiuni 436 bayiu bai'ata sira kabeh ning ingsun ala alla tusyriku ing atase yen to ora nyekutaken sira billahi kelan Allah sayan ing suwi-wiji. Kalian harus baiat kepadaku untuk tidak syirik kepada Allah.
berjanji maksudnya baiat itu. Wala tasriku. Akhirnya kemudian rame ketika ada seorang ustadz kemudian baiat masuk NU. Karena di dalam tradisi kita itu kalau baiat itu baiat masuk Islam gitu. Lagi baiat masuk NU ini apa? Yo gak apa-apa. Jadi ini sing ngomong gak apa-apa ya gak apa-apa. Baiat itu kan hanya berjanji gitu. Wala tasriku lan yento ora nopo ai Allah tasriku. Wala tasriku lan yento ora nopo nyolong sira kabeh lan ojo nyolong sira kabeh, wala tasnu lan ojo nopo yento ora zina sira kabeh, wala taktulu lan yento ora niki nasab nggih bukan jazm nggih. Nasab dengan an itu iya. Kalau nasab itu dibuang nunnya. Nggih, hadfin dunya. Wala taqtulu lan yen ora mateni sira kabeh auladakum ing pira-pira anak sira kabeh. La taqtulu auladakum khasyata imlak ya dalam Quran itu. Jangan membunuh anak kalian karena takut melarat. Wala taqtulan ojo nekani lan yen ora nekani sira kabeh bibuhtanin kelawan kebohongan. Taftaruna kang gawe-gawe sira kabeh ing buhtan baina aidikum ing dalem antarane tangan loro sira kabeh warjulikum lan sikil sira kabeh. Maksudnya di hadapan kalian. Dan janganlah kalian melakukan kebohongan yang dibuat-buat di hadapan kalian. Wala ta'su lan ojo lan yen to ora duraka sira kabeh fi ma'rufin ing dalem nopo perkara kang bagus, dan jangan kamu membangkang pemimpin kalau disuruh melakukan kebaikan. Kalau kemarin kan innamat ta'atu fi ma'rufin ya. Jadi ketaatan itu hanya dalam urusan yang ma'ruf. La ta'ata li makhluk fi maksiatil khaliq. Tidak boleh taat kalau selain yang ma'ruf. Faman mongko te sapane wong iku wafa nuhoni sapa man minkum saking sira kabeh. Barang siapa melakukan itu semua, tidak syirik, tidak mencuri, tidak berzina, tidak dan seterusnya, fa ajruhu mongko utai ganjarane man iku 'alallahi ing atase Allah, maka pahalanya akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man lan utai sapane wong iku asaba ngenani sapa man. Wa man utai sapane wong iku asaba ngenani sapa man dalika ing mengkono-mengkono niku syirik, as-sariqah zina, al-qatl, al-ityan bibuhtan, al-isyan fi ma'ruf dan seterusnya, syai'an ing suwiji-wiji summa satara nuli nutupi hu ing dalik napa? Oh, saya pinjam. Oh. Ya itu saya. Sing PDF ya, Pak. Fa'uqiban. Waman asaba min darik syai'an fa'uqiba mongko disiksa sapa bihi kelawan sapa man bihi kelawan dalik fid dunya yang dalam dunya fahuwa mongko utawi iqab iku kafaratun dadi tebusan lahu kaduwe man wa tahurun lan kang bersihaken. Kalau dia melakukan itu dan seterusnya melakukan dosa-dosa itu kemudian dia disiksa di dunia, maka itu boleh jadi menjadi kafaro dan tahur. Wa balan utai sapane wong iku asaba ngenani sapa man min dalik syai'an sumatra apa? Nggih. Pun. Fa'uqiba bihi fid dunya. Wa man lam tasabani terus asaba min dalika syai'an terus summa satara. Oh nggih. Wa man lam tasabani ku asaba ngenani sapa man min dalik saking mengkono-mengkono niku dosa-dosa sing disebut nawa niku saya ning suwi summa satara nulinutupi hu ing man sapa Allah fahuwa mongko utawi man iku ilallahi maring Allah. Tapi kalau kemudian dia melakukan dosa-dosa itu atau sebagian dosa tersebut kemudian ditutupi oleh Allah, tidak disiksa di dunia,
maka itu ya terserah Allah. Insya Allah mun kersa sapa Allah afa mongko ngapura sapa Allah anhu saking man. Wa insya Allah lamun karep sapa man sapa Allah aqaba mongko nyiksa sapa Allahu ing man. Ya terserah Allah Subhanahu wa taala. Rawahu Ubadah ibnu Samit. Ya apa lek dek Jawharatut Tauhid iku? Walam yatub fa amruhu mufawwadun. Ya apa sih? Ada kan? Barang siapa yang melakukan maksiat-maksiat dan belum bertobat, maka terserah Allah itu kan. Ada di Jawharatut Tauhid itu. Babani. Kalau sebelumnya ini sudah dengan redaksi yang berbeda sedikit. Kalau sebelumnya itu kan isnani. Ya. Babani utawi rong lawang iku muajjalani dipercepat. Apa uqubatuhuma siksone babani. Fit dunya ing dalam dunya. Ada dua hal yang siksanya dipercepat di dunia. Al-baghyu nyatane dolim, wal uququlan durhaka nang wong tua loro. Rawahul Hakimu. Bakiru isu-isu sira kabeh, meruputa sira kabeh fi talabir rizki ing dalem golek rezeki, wal hawaiji lan pira-pira kebutuhan. Fa innal wudu wa krana sak temene meruput iku barokatun berkah wa najahun lan sukses. Rawahu Ibnu Adi an Aisyah. Lek nang pasar ngono ya, isu-isu iku wah wis kadang sebelum subuh kan sudah siap-siap orang itu sudah nyepak-nyepak. Lelek sampean kate dodolan nang pasar kayak jam 09.00 budal yo. Kecuali sampean nyambut gawe di perkantoran, sampean budal mari subuh kate lapo. Hah? Lewong bukae misale jam 09.00 ngono lho. Wah maksudnya oh kalau budal mantun subuh nggih jogging, ya gak apa-apa lek jogging kan. Maksudnya ya jangan kemudian jadi patokan. Apalagi misalnya kalau nyambut gawe ini bengi, ya napa nih gak sesuai dengan hadis. Nyambut gawe ini bengi isuk malah turu. Enggak, karena lumrahnya dulu itu ya nyambut gawe itu ya isuk sampai sore, bengi wis gak ono penggawean. Kalau sekarang itu kan pekerjaan itu bisa sip-sipan sampai malam kan ya. Sip malam barang ya, pokoknya kayak satpam, security itu kan bisa sip malam, kayak lesaken kok. Lah yo napa kula mboten budal isu-isu, budal malam malah. Ya gak apa-apa ngono. Kalau Nabi Allah barik li ummati fi bukuriha ya. Atau burika li ummati Muhammad fi bukuriha. Diberkahi umat Nabi Muhammad itu pagi harinya. Sama begini ya. Saya sudah mengalami pasang surut dan seterusnya, males dan seterusnya, wis mari kabeh. Ya. Memang yang berperan itu dalam kehidupan kita sehari itu adalah pagi hari. Kamu ngapain pagi hari? Kon wis isu-isu mari sholat subuh. Ketoke penak iki lek kemulan. Pagi-pagi jam 8. Iku mesti rasa-rasen nisan. Jadi kayak gak bergairah hidup seharian itu kemudian. Tapi kalau kemudian pagi kamu habis subuh ngaji barang misalnya yo 15 menit ngono lho. Mari kono lari. Wah, lari sampai 1 jam kuwobyos. Mari lari turu. Padha ae lek ngono. Enggak mari lari itu kemudian mandi-mandi terus sarapan, habis itu aktivitas nyambut gawe like misalnya wis pokoknya aktivitas itu akan membuat harimu itu berkualitas itu. Tapi yakinlah kalau kamu pagi habis subuh itu turu itu hari itu kayak gak berkualitas kayak gak berkualitas pun. Rawah Ibnu Adi an Aisyah buistu diutus sapa ingsun bijawamiil kalimi kelawan piro-piro kalimat kang singkat padat.
Jawami'ul kalim itu kata-kata yang singkat padat, tak bertele-tele. Ya. Aslim taslam, ini kan nggak bertele-tele itu. Aslim taslam, kan lek pengen selamat lebih Islam, itu namanya jawami'ul kalim, singkat padat, ya, singkat padat. Kalau di dalam kajian balaghah itu ada ijaz, ada itnab, ada musawah, ya. Kalau ijaz itu dia singkat padat. Kalau misalkan ada kebakaran, maka kamu nggak usah pengumuman bertele-tele, ya, langsung kebakaran, itu kan cukup sudah, ya. Kebakaran itu ijaz. Jadi muktadul halnya ya harus ijaz memang itu. Kan tidak perlu kemudian assalamualaikum derek-derek sedoyo ingkang minulya kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Niki kula badhe nyampaikan pengumuman ingkang sangat penting, tolong diperhatikan. Sing napa sing tasik tilem digugahi sedaya. Napa pengumumane nggih menika niku griya kula kobongan. Ya wis selantek wisan ngono lho. Selantek. Atau saya kalau dulu memberikan contoh begini. Kalau sampean dari utara atau dari selatan, ya. Sampean dari selatan, terus di selatan itu ada operasi polisi gitu, ya. Ada operasi polisi di jalan itu. Lah teman kamu dari utara, ketok gak helman, kating mau ke selatan. Lalu kamu bertemu di jalan gitu. Apa yang kamu ucapkan? Silup, polisi, operasi, kan kata-kata itu saja. Biijaz. Tak boleh kemudian kamu, hei kon kate nang di, kon kok gak helman, kon go STNK apa ora? Wis ngomong, hati-hati dek gitu lho, kono polisi ini akeh gendut-gendut bisa. Wis itu gak tepat itu ijaz. Nah, kalau itnab itu dia antara maksud dengan yang kalimatnya diomongkan itu lebih banyak kalimatnya. Biasanya fi maqamil hub, dalam makom-makom cinta asmara itu mesti kalimatnya lebih banyak daripada yang dimaksud gitu loh. Atau fi maqamid dakwah, dalam ceramah itu mesti antara maksud dengan yang diomongkan akean kalimatnya. Tidak boleh kemudian ijaz kamu. Nopo temae? Temae niku nuzulul Quran, cek tiang-tiang niku sergep maos Quran. Oh nggih. Insyaallah tanggal pinten nggih? Malam 17. Jam pinten? Kinten-kinten jenengan minggahe jam 09.00. Oh nggih, siap. Begitu jam 09.00 munggah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten usah dawa-dawa, kranten mangke nggih kudu sahur barang. Niki monggo sing dereng maos Quran mulai maos nggih. Fadilahe kathah sanget ngoten mawon. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Diijaz ngono kan ya. Oh, yakin aku sampean ambek apa jenenge? Ambek pengusaha apa pengurus mbek takmir itu digedingi yo. Kurang ajar. Saya yakin kalau kamu ceramah model ngono, iku amplop dibuka iku. Kurangi. Oh, apa ceramah mek 5 menit, kurangi. Sing asale sak juta iso dadi 250. Aduh, insyaallah. Jawami'ul kalim, ya. Kalau musawah sama, ya. Mau ngomong apa dengan tujuannya sama. Wa nusirtu lan ditulungi ingsun birrubi kelawan perasaan wedine musuh. Saya ditolong dengan perasaan takutnya musuh masirata syahrin. Kalau yang kemarin ya dari jarak 1 bulan itu sudah takut musuh wis keder kabeh. Wa baina analan ing dalem suci wektu ta ingsun iku naimun wong kang turu, satu saat waktu saya tidur utitu diparingi sapa ingsun bimafatihi khazainil ardi klan pira-pira koncine napa gudange bumi. Fautiat mongko diseleh apa mafatih fi yadi ing dalam tangan ingsun. Jadi Nabi ku dikai kunci-kunci apa namanya gudang-gudang bumi semua ditaruh di tangan Nabi waktu tidur.
Artinya kalau Nabi mau hidup mewah itu sangat mudah sekali. Rawahu Syaikhani an Abi Hurairah. Bainama kalbun, ing dalam suwiji waktu utawi asu iku yutifu napa mubeng-mubeng apa kalbun birokiyatin kelawan sumur. Satu saat ada anjing itu dia mengitari sumur. Kada parek opo kalbun iku yaktulu mateni hu ing kalbun opo al atosu ngelak, yang hampir-hampir anjing itu mati kehausan. Itroat dumadaan ningali hu ing kalbun op sopo bagiyun wong wedok kang tukang zino, sopo bagiyun zaniyah wong wedok kang zino. Tukang zino maksudnya pelacur gitu aja ya. Sopo bagiyun pelacur min bagaya Bani Israil, saking piro-piro pelacure Bani Israil. Fanazat nuli nyopot sopo bagiyun muqaha ing sepatune bagiyun. Fastakot mongko nuli jupuk ngombe, jupuk banyu sopo bagiyun lahu krono arai kalbun bihi kelawan muqaha, bihi kelawan muqiha, muqahan. Lalu dia ambil air dengan sepatunya itu. Fasakot nuli aweh ngumbe sopo bagiyun hu ing kalbun, kemudian diberi minum anjing itu tadi. Fa ghufira mongko di ngapura sopo laha maring bagiyun, kemudian diampuni dosanya bagiyun tadi. Ya. Rawahul Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah. Ini riwayat Bukhari Muslim ya. Lah, sebaliknya ada orang yang masuk neraka gara-gara hewan. Ya. Sampean kalau belajar nahwu itu diantara contohnya adalah fi yang bermakna sababiyah. Nggih. Dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin habasatha. Siling. Dakhalat masuk imratun perempuan annaro ke neraka fi hirratin sebab kucing habasat ha yang ia kurung. Jadi kucingnya dikurung, nggak dikasih makan, nggak diperhatikan, maka kemudian mati kelaparan. Itu menyebabkan perempuan ini kemudian masuk neraka ya. Pun baridu 441 baridu ngedem sira kabeh, dinginkanlah ta'amakum ing panganan sira kabeh, yubarak mongko diberkahi apa fihi ing dalem ta'amukum, apa fihi ing dalem ta'amikum, dinginkan makanan kamu maka itu akan diberkahi. Rawahu Ibnu Adi. Karena begini, memang kalau makan pas panas itu mesti secara medis tidak sehat gitu loh, tidak sehat. Yo rodok didem lah, mungkin ya 5 menit dan seterusnya. Dan kemudian kalau mau mendinginkan ya jangan ditiup, ya kan? Karena kalau ditiup begini takutnya ada kuman-kuman bakteri yang dari mulutnya masuk ke situ gitu. Sama dengan dengan minuman yang panas itu jangan ditiup ya. Jadi baridu ta'amakum yubarak fihi, dinginkan makananmu maka makanan itu akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Birru bektiyo sira kabeh, birru berbaktilah kalian semua abaakum ing bapak ibu sira kabeh, abaakum ing bapak ibu sira kabeh. Tabirro, tabarro, ada yang baca tabarro karena barro ya baru, ada barro ya biru, tabirro jadi majzum tapi ya majzum ini kan, tabirro ini kan aslu apa? Tabrir kan ya? Hah? Ya apa? Kan majzum ini.
wa ba'da ghairi nafyi jasmani tamid intas kutil fa wal jaza qad kusit, yang saya sampaikan kemarin karena tidak ada fa jawabnya, kemudian yuradu bihil jaza, ya. Birru abakum tabirrakum abnaukum, tabirra mongko bakal bekti kum ing sira kabeh sapa abnaukum anak-anak sira kabeh. Berbaktilah kalian ke bapak ibu kalian, meskipun redaksinya aba itu ya bukan hanya bapak. Kalau karena kita didukung oleh sekian redaksi yang lain bahwa ibu itu siapa? Siapa yang harus saya berbakti kepadanya wahai Rasul? Ummuk summa abak, ummak summa abak gitu. Artinya ketika ada redaksi abaakum itu maksudnya adalah bapak dan ibu. Berbaktilah kalian semua kepada bapak ibumu, maka anak-anakmu akan berbakti kepada kalian. Artinya kalau kemudian anak-anak kita gak berbakti kepada kita, jangan-jangan kita gak berbakti nang orang tua kita gitu loh. Dan itu luar biasa ya. Saya lupa ya di mana saya pernah membahas itu, pernah membaca ada detail banget. Ono ulama-ulama sing bahas gimana ke orang tua itu. Pas makan yo opo, pas ngene yo opo, dan seterusnya gitu. Oh. Pundi wis. Wa ifulan njogo sira kabeh, jaga dirimu anin nisa saking pira-pira wadon. Kamu harus bersifat iffah terhadap perempuan-perempuan. Ono ojo sembrono nang perempuan-perempuan, melecehkan, nggudoi dan mencampakkan misalnya dan seterusnya. Hati-hati, kamu harus hati-hati bersikap terhadap perempuan. Jangan mengganggu perempuan, jangan menyakiti perempuan. Ta'ifa mongko ngerekso sapa nisa hukum piro-piro wadon sira kabeh. Maka perempuan-perempuan kamu juga akan bersikap iffah, dan orang-orang lain juga akan tidak mengganggu perempuan-perempuanmu. Wa malan utai sapane wong iku tunus sila dijalui sepuro sopo ilahi maring man. Barang siapa dimintai ampunan, dimintai maaf, falam yakbal mongkora nerimo sopo man, tapi dia tidak menerima maafnya, tidak mau maafkan, falayyarida mongko ora bakal tumekko sopo man alal haudi ing atase telogone Nabi. Maka dia tidak akan bisa mengkonsumsi air di telaganya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang minta maaf, maafkan. Rawahul Hakimu an Jabirin. Bunyal Islamu, bunya dibangun opal Islam ala khamsin ing atase 5 perkara. Syahadati an, nyatane persaksian sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallah angin nyatane Allah. Wa anna Muhammadan lan sak temene Muhammad iku Rasulullah. Wa iqa mis salatilan ngedegaken salat, wa ita zakatilan bayar zakat, wa hajjil baitilan haji ing baitullah, wa shaumi ramadhan lan poso Ramadan. Rawahul Bukhari wa Muslimun an Ibni Umar, saking Abdullah bin Umar. Bainama rajulun, ing dalam suwiji wektu utahe wong lanang iku yamsi mlaku sapa rajul bitorikin ing dalam dalan, wajada nemu sapa rajul husna syaukin ing pangeri ing cabang yang berduri. Jadi dia mendapatkan cabang pohon yang banyak durinya, alat torike ing atase dalan. Fa akhara mongko nyingkrihaken sapa rajul hu ing husna syaukin, lalu dia mengambil itu. Jadi kalau konteks kita di Pondok An-Nur 2 ono apa jenenge anune palem rutuh ya langsung dicupuk ngono lho. Dicupuk langsung ditaruh di tengah jalan. Ya enggak lah, fa akharahu, lalu disingkirkan gitu ya. Fasyakara nuli bersyukur berterima kasih sapa Allah lahu maring rajul. Fa ghafara mongko ngapura sapa Allah lahu maring rajul. Ngoten niku Gusti Allah berterima kasih dan memaafkan. Ya. Ini kan konsep fikih lingkungan ya, fikul bi'ah ini mengajarkan bagaimana kita menjaga kebersihan, menjaga ketertiban. Rawahul Bukhari wa Muslim an Ibni Umar. Bainal abdi iku tetep ing dalam antarane kawula wal jannati lan surga sab'u aqabatin utawi 7 pira-pira jalan terjal. Aqabat itu kalau dalam konteks pendakian gunung itu adalah jalan-jalan yang
terjal, jalan-jalan yang sulit, aqobat itu. Di antara hamba dan surga itu ada 7 jalan yang sulit dilalui. Ahwanuha utawi luwe entenge sab'u aqobat ikwal mautu mati. Jalan yang paling enteng dari jalan terjal itu adalah mati. Ya iya lek gak mati kan ya gak iso nang surga. Lah, mulane sampean muga-muga jenengan ndang masuk surga nggih, ngono iki aja ndang diamini. Mergo pintu untuk menuju surga itu adalah dengan mati. Iku padha karo muga-muga sampean ndang mati ya ngono. Sampean gelem ditungakno ndang mati? Mboten kan ya. Lek ditungakno mlebu surga, purun. Lek ditungakno ndang mlebu surga, ojo gelem ngono lho. Ojo gelem. Pun wa as'abu lan utawi luweh abote, luweh angele sab'u aqobat. Kemudian jalan yang paling sulit di antara jalan terjal itu adalah ikwal wukufu, jumeneng ngadeg baina yadaillahi ta'ala, yang dalam ngajengi Allah Ta'ala, di depan Allah Ta'ala. Idza ta'ala yang dalam nalikane gumantungan sopal madlumuna pira-pira kang didolimi, gumantungan bidzalimina kelawan pira-pira kang dolim. Yang paling sulit ya menjadi penghalang seorang hamba dengan surga adalah kalau kamu berdiri di hadapan Allah dihisab, dan di situ kamu banyak tanggungan kepada orang-orang yang didolimi. Itu kamu sulit sekali untuk mencapai surga, karena orang ini menuntut ini, orang ini menuntut ini, kamu pernah begini. Iku lek sampean duwe ganjaran apa jenenge? Iku di sudo dikekno nang wong iku, ya kan? Dikekno nang iku. Engko lek wis defisit, wis gak ono blas ganjaranmu, apa yang dilakukan? Maka sayyi'ahnya orang-orang yang madlumun itu, yang didolimi, itulah yang diberikan kepada kita. Itulah ya. Idza ta'allaqal madlumun bidzalimin, rawahul Bukhari. Bainama rajulun, ing dalam swiji wektu utawi wong lanang iku yamsi mlaku sapa rajul bitorikin ing dalam dalan, istadda dadi banget alaihi ing atase rajul apa al atasu ngelak. Saat seseorang berjalan di satu jalan, kemudian dia kehausan, fawajada nuli nemu sapa rajul bi'ron ing sumur, kemudian dia menemukan sumur. Fanazala nuli turun sapa rajul fiha ing dalem bi'ron, kemudian dekne mudhun nang sumur. Ya, jangan dibayangkan sumurnya 30 meter ya. Lah ya gak iso mentas to. Ya kira-kira sumure mek cedek ngono lho. Fasari banuli ngombe sapa rajul minha saking bi'ron, kemudian dia minum di situ. Tsumma kharaja, nuli metu sapa rajul, kemudian dia keluar dari sumur itu. Faidan mengko dumadaan, atau faidan mengko nalikane kharaja huwa ya sakarepmu ya. Faidan mengko dumadaan huwa utawi rajul iku bikalbin tetemu kelawan asu. Yalhasu kang melet-melet apa kalbun. Ternyata begitu keluar dari sumur itu, di sana ada anjing yang melet-melet. Yakulu mangan opo kalbun astaro ing lemah ing tanah minal atosi mergo ngelak. Dekne menjilat-jilati tanah itu karena kehausan. Faqala mongko nuli ngucap sapa rajul, laqad balagha yakti teman-teman tumeka sapa apa hadal kalbu ikilah asu minal atosi saking ngelak. Tumeka mislal ladhi ing padane barang balau kang tumeka apa ladhi bi kelan ingsun. Oh, asu iki ngelak padha karo aku ya, sama seperti aku tadi haus. Fanazala mongko turun sapa rajul albi'ra ing sumur. Famalaa nuli ngebeki sapa rajul khuffahu ing sepatune rajul ma'an ing banyu. Kemudian dia turun dan mengisi sepatunya dengan air yang penuh. Summa amsaka nuli ngeker atau nyokot, ngeker menahan sapa rajul hu ing khuf bifihi kelawan mulute rajul, kemudian dicokot dengan mulutnya, dia naik kemudian. Summa raqiya nuli munggah sapa rajul, fasaqo nuli aweh ngombe sapa rajul al kalba ing asu. Fasakara mengko nuli nyukuri, mengko nuli bersyukur sapa Allah lahum maring rajul. Faghfara mengko nuli ngapura sapa Allah lahum maring rajul. Fasuila mengko ditakoni sapa an-nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mengko nuli dawu sinten nabi, fi kulli dati kabidin
iku tetep ing dalam saben-saben wong kang saben-saben hewan kang anduweni ati rotbatin kang teles ajrun utai ganjaran. Di setiap makhluk hidup itu ada pahala. Pada setiap makhluk hidup ada pahala. Sampeyan ngei ngombe asu oleh pahala, ngei ngombe burung manu oleh pahala. Rawahu Muslimun. Bainama ana ing dalam suwiji wektu utai ingsun iku fil iki dawa kaya ya. Oh iya. Gak kira apal lemben. Wis kan husnudon lek ngene iki, sudon tok. Bainama ana ing dalam suwiji wektu utai ingsun iku fil hatimi ing dalam temboke Ka'bah. Muttajian hale turu miring. Di saat aku sedang tidur di dekat tembok Ka'bah, dumadaan ata teko ning ingsun sapa atin wong kang teko. Tiba-tiba ada yang datang kepadaku, faqadda. Bener. Faqadda mongko itu bukan gandeng dengan manya, ndak. Faqadda fa-nya fa. Kemudian qadda fi'il madi. Faqadda nuli napa aisyaqqa nyigar. Nuli membelah sopo atin ma ing barang baina hadi kang tetep ing dalam antarane iki ila hadi maring iki. Jadi Nabi itu kemudian menunjuk ke bagian dadanya. Kemudian orang yang datang tadi, malaikat yang datang tadi membelah antara ini dan ini gitu kan. Mengoperasi Nabi gitu ya. Fastakhraja mengko ngetokaken sopo atin qalbi ing ati ingsun, lalu dia mengeluarkan hatiku. Ini terjadi kapan? Ketika Nabi mau Isra Mi'raj. Berarti Nabi 2 kali mengalami itu. Yang pertama ketika kecil dirawat oleh Halimah Sa'diyah ya. Summa uti tunuli diparingi sapa ingsun bitostin kelawan baskom, kelawan wadah air ya. Min dahabin saking emas, kang saking emas. Mamluatin kang dibei apane imanan imane. Kemudian didatangkan dengan baskom yang penuh dengan keimanan. Fahusila mongko dibasuh opo kolbi ati ingsun bima izam-zama kelawan banyu zam-zam. Kemudian hati saya dicuci dengan air zam-zam. Thumma husya nuli diisi opo kolbi, kemudian diisi dengan keimanan itu ya. Summa uida nuli dibalekaken opo kolbi, kemudian dikembalikan. Sudah habis itu ya gak ada bekas ya, tentu ya gak ada bekas operasi. Summa uti tunuli diparingi sapa ingsun bidabatin to ditekani sapa ingsun bidabatin kelawan hewan tunggangan dunal bagli kang sak ngisore bagal bigol. Kemudian aku diberi hewan kendaraan yang di bawahnya apa? Bagol, bigol. Wa fauqal himari lan sak dure keledai, tapi di atasnya himar. Jadi bukan jenis bigol, bukan jenis himar, di antara itu. Abyadha kang putih. Yuqalu kang diucapaken lahu maring dabah. Harusnya lah nggih. Ya gak apa-apa. Yuqalu iya ya dabah kan. Masuk kate balik nang bagol utawa himar ya nang dabah itu kan. Yuqalu kang diucapaken lahu maring dabah apa al buraku buruk. Lah dabah tadi, kendaraan yang dunal bagli dan fauqal himar tadi itu disebut dengan buruk. Ya da'u nyeleh sapa buruk khatwahu ing jangkae buruk inda aqsa tarfihi ing dalem sandinge katoke peningale buruk. Kecepatannya seberapa? Sejauh pandangan mata dia. Jadi satu langkah itu misalnya pandangan matanya 1 kilo, ya berarti sekilo kono. Tekek yo cepet ya akhirnya ya. Ya cepet banget. Jadi langkah dia itu diletakkan pada ujung apa pandangan dia. Fahumil tumangka digawa sapa ingsun, dimot sapa ingsun alaihi ing atase dabah utawa buruk niku nggih. Kemudian saya diangkut, saya dinaikkan ke buruk tadi.
Fantalaqa mongko budalan bi kelawan ingsun sapa Jibril. Aku ditemani oleh Jibril. Berangkat Jibril bersama saya naik buruk tadi. Hatta ata hingga teko sapa Jibril as-sama ad-dunya ing langit dunya, sampai tiba di langit dunia. Fastaftaha mongko nuli jaluk buka sapa Jibril. Kemudian kula nuwun jaluk dibukakno. Kila diucapno apa man hada lafat man hada. Man utai sapa iku hada ikilah sapa berarti? Ikilah wong sing istaftaha iku. Iki wong ngono ae wis. Siapa yang minta buka pintu ini? Qala ngucap sapa Jibril. Qala ngucap sapa Jibrilu ngoten nggih. Qala titik 2 Jibrilu utawi man iku Jibril ngoten nggih. Qala ngucap sapa Jibrilu utawi man niku Jibril. Kila diucapno wa man lan utai sapa iku maka sertane sira, siapa yang bersama kamu? Qala ngucap sapa Jibril Muhammadun utawi man ma'i iku Muhammad, utawi man iku Muhammad, aku bersama Muhammad. Kila diucapno waqad ursila ilaih, apa toh teman-teman wis diutus sapa ilaihi maring Muhammad. Apa dia sudah mendapat risalah? Apa dia sudah diangkat menjadi rasul? Qala dawu sapa Jibril na'am ya sudah diangkat menjadi rasul. Kila diucapaken marhaban, selamat datang bihi kelawan Muhammad, selamat datang Muhammad. Fanikma mongko iku sak bagus-bagus sapa maji wong kang teko, ja kang teko sapa maji utawi Muhammad. Ja kang teko sapa maji utawi Muhammad, sebaik-baik orang yang datang itu telah datang. Fafutiha mongko dibuka apa? Napa sing dibuka? Lawangi sama'id dunya. Fafutiha mongko dibuka apa? Babus sama'id dunya. Faidan mongko dumadaan iku fiha tetep ing dalam sama'id dunya. Falamma khalastu mongko ing dalam semangsane mlebu sapa ingsun utawa sampai sapa ingsun, mongko ing dalam semangsane tumeka sapa ingsun utawa mlebu sapa ingsun, faidan mongko dumadaan iku fiha ing dalam sama'id dunya Adam utai Adam. Ternyata di sana ada Nabi Adam. Faqala mongko nuli ngucap sapa Jibril, hada utai iki iku abuka bapak sira Adam nyatane Adam. Fasallim mongko ulo salam alaihi ngatasi Adam, ini bapakmu Adam, silakan beri salam. Fasallam tu mongko uluk salam ingsun alaihi ngatasi Adam. Faradda mongko nuli bales sapa jawab sapa Adam assalamu ing salam. Summa qala nuli ngucap sapa Adam marhaban, selamat datang bin nabiyyi kelawan nabi as-salih kang saleh wal ibni lan anak as-salih kang saleh. Summa saida nuli munggah sapa Jibril bi kelawan ingsun hatta ata hingga teko sapa sinten Jibril as-samaa ing langit as-saniyata kang nomor loro, kemudian naik sampai ke langit kedua. Fastaftaha nuli jaluk buka sapa Jibril, kemudian dia minta buka pintu. Fakila mongko diucapno man hada, man utai sapa iku hada ikilah wong, ikilah man ikilah wong istaftah iku mustaftih, siapa yang minta dibuka? Wala ngucap sapa Jibrilu ing lafat Jibril ngono lho. Kala ngucap sapa Jibrilu utawi man iku Jibril, iki Jibril. Kila diucapna wa man lan utai sapa iku maka sertane sira. Kala ngucap sapa Jibril Muhammadun utawi man ma'i iku Muhammad, aku bersama Muhammad. Kila diucapno waqad ursila ilahi apa lafat waqad ursila ilahi, waqad ursila apa to teman-teman wis diutus sapa ilahi maring Muhammad, apa dia sudah diutus menjadi rasul? Kala ngucap sapa Jibril na'am ya. Kila diucapno apa marhaban bi, marhaban selamat datang bihi kelawan Muhammad. Fanikmal maji'u, fanikma muka iku sak bagus-bagus sopal maji'u wong kang teko, ja'a kang teko sapa maji utawi Muhammad. Fafutiha mongko dibuka apa as-sama as-saniyah, kemudian dibuka langit kedua itu.
Falamma khalastu mongko ing dalem semangsane mlebu sapa ingsun utawa wis lewat sapa ingsun ngoten nggih. Wasaltu teka sapa ingsun idan dumadaan Yahya wa Isa ono Yahya lan Isa. Ternyata di sana ada Yahya dan Isa. Wa huma utawi Yahya wa Isa iku ibnal khalati. Anak lurune napa khalah itu? Bibi saking ibu ingsun. Ibnal khala asalnya ibnani, nunnya dibuang. Ala qaida nunan talil i'raba au tanwina mimma tudifuh dif katuri sina. Pun pundi mang. Kala ngucap sapa Jibril hada utawi iki Yahya wa Isa niku iku iki wong ngono iki Yahya wa Isa lan Isa iki Yahya dan Isa Muhammad fasallim mongko ulo salam sira alaihima ing atase Yahya wa Isa fasallam tu mongko ulo salam ingsun faradda mongko jawab sapa Yahya wa Isa summa qala nuli ngucap sapa Yahya wa Isa marhaban selamat datang bil akhi kelawan dulur as-salih kang saleh wan nabi lan nabi as-salih kang saleh. Lek kaya Nabi Adam ngomong marhaban bil nabi saleh wal ibni karena kan bapake jenenge bapak. Kalau iki ngate ngomong bapake kan gak pantes kate ngomong al ibni ya bil akhi ngono. Summa saida nuli munggah sapa Jibril bi kelawan ingsun ilas sama maring langit as-salisati kang nomor 3 fastaftaha mongko jaluk buka sapa Jibril kila diucapaken apa man hada man utai sapa iku hada ikilah wong sing jaluk buka niku kala ngucap sapa Jibril Jibrilu utawi man iku Jibril kila diucapno wa man lan utai apa sapa iku maka sertane sira kala ngucap sapa Jibril Muhammadun utawi man ma'i iku Muhammad kila diucapno waqad ursila ilaihi apa lafat waqad ursila ilaihi waqad ursila apa to teman-teman wis diutus sapa ilahi maring Muhammad apa sudah diutus menjadi nabi dia sudah mendapat risalah kala ngucap sapa Jibril na'am ya kila diucapno marhaban bihi apa lafat marhaban bih marhaban selamat datang bihi kelawan Muhammad fanikmal maji'u fanikma mongko iku sak bagus-bagus sopal maji'u kang teko ja kang teko sapa maji utawi Muhammad fafutiha mongko dibuka apa sama ats-tsalisa falamma khalastu mongko dalam semangsane lewat sapa ingsun utawa masuk sapa ingsun teko sapa ingsun idan Yusufu dumadaan ono Yusuf ternyata ada Nabi Yusuf kala ngucap sapa Jibril hada utai iki iku Yusuf iki Yusuf mat fasallim mongko ulo salam sira alaihi ngatasi Yusuf faradda mongko jawab salam sapa Yusuf summa qala nuli ngucap sapa Yusuf marhaban selamat datang bil akhi kelawan dulur as-salih kang saleh wan nabi lan nabi as-salih kang saleh summa saida nuli munggah sapa Jibril summa saida nuli munggah sapa Jibril bi kelawan ingsun hatta ata hingga teka sapa Jibril as-sama ar-rabi'ah as-sama ing langit ar-rabi'ata kang nomor 4 fastaftaha mongko jaluk buka sapa Jibril kila diucapno man hada man utai sapa iku hada ikilah wong sing jaluk buka kala dawuh sapa Jibril utai man iku Jibril kila diucapno wa man lan utai sapa iku maka sertane sira kala dawuh sapa Jibril Muhammadun utai man mai iku Muhammad kila diucapno waqad ursila ilaihi waqad ursila apa toh teman-teman wis diutus sapa ilahi maring Muhammad kala dawuh sapa Jibril nam ya kila diucapno apa lafat marhaban bihi marhaban selamat datang bihi kelawan Muhammad fanikma mongko iku sak bagus-bagus sopal maji wong kang teko ja kang teko sapa maji utawi Muhammad fafutiha mongko dibuka apa as-sama ar-rabi'ah nggih
Maksudnya babus sama irrobia, karena kalau dikembalikan ke sama itu harus muannas, ya kan? As-sama ar-rabi'ah itu kan muannas dia, ya. Nah, maksudnya babus sama ar-rabi'ah. Pundi pisan. Falamma khalastu mongko ing dalam semangsane tumeka sapa ingsun, mlebu sapa ingsun, idan Idrisu ternyata ono Idris. Kala ngucap sapa Jibril, hada utai iki iku Idrisu Idris, fasallim mongko ulo salam sira alaihi ngatasi Idris. Fasallam tu mongko ulo salam ingsun alaihi ing atase Idris. Faradda mongko jawab salam sapa Idris. Summa qala nuli ngucap sapa Idris. Summa qala nuli ngucap sapa Idris. Nggih bener nggih. Marhaban, selamat datang bil akhi kelawan durul as-salih kang saleh, wan nabi lan nabi as-salih kang saleh. Summa saidan nuli munggah sapa Jibril bi kelawan ingsun ila samail khamisati maring langit kang nomor 5. Fastaftaha mongko jaluk buka sapa Jibril. Kila diucapno man utai sapa iku hada iki wong. Kala ngucap sapa Jibril, Jibril utai man iku Jibril. Kila diucapno wa man lan utai sapa iku maka sertane sira. Kala ngucap sapa Jibril, Muhammadun utai man ma'i iku Muhammad. Kila diucapno waqad ursila apa teman-teman wis diutus sapa ilahi maring Muhammad. Kala ngucap sapa Jibril, nam ya. Kila diucapno marhaban bihi apa lafaz marhaban bi. Marhaban selamat datang bihi kelawan Muhammad. Fani mongko iku sak bagus-bagus sapa maji wong kang teko, ja kang teko sapa maji utai Muhammad. Falamma khalastu mongko ing dalam semangsane tumeka sapa ingsun, mlebu sapa ingsun, itan Harunu ternyata ono Harun. Harunan apa Harunu wek sampean? Kalau dari tadi kan selalu rofa kan ya. Ya. Qala ngucap sapa Jibril, hada utai iki ku Harun Harun. Fasallim mongko ulo salam sira alaihi ngatasi Harun. Fasallam tu mongko ulo salam ingsun alaihi ngatasi Harun. Faradda mongko jawab sapa Harun alayya ing ngatasi ingsun assalamu ing salam. Summa qala nuli ngucap sapa Harun, marhaban selamat datang bil akhi kelawan dulur as-salih kang saleh, wan nabi lan nabi as-salih kang saleh. Summa saidan nuli munggah sapa Jibril bi kelawan ingsun ilas sama isadisa maring langit kang nomor 6. Fastaftaha mongko jaluk buka sapa Jibril. Kila diucapno man utai sapa iku hada ikilah wong. Kala ngucap sapa Jibril, Jibril utai man iku Jibril. Kila diucapno wa man lan utai sapa iku maka sertane sira. Kala ngucap sapa Jibril, Muhammadun utawi man maiku Muhammad. Kila diucapno waqad ursila ilaihi apa lafaz waqad ursila ilaihi. Waqad ursila apa to teman-teman wis diutus sapa ilahi maring Muhammad. Apa dia sudah mendapat risalah? Qala dawu sapa Jibril, nam ya. Kila diucapno apa marhaban bi, marhaban selamat datang bihi kelawan Muhammad. Fa nikma mongko iku sak bagus-bagus sapa maji wong kang teko, ja kang teko sapa maji utai Muhammad. Kalamma khalastu mongko ing semangsane wis mlebu sapa ingsun, sudah masuk ke langit ke-7 ke-6. Idan Musa ternyata ono Musa. Kala ngucap sapa Jibril, hada utai iki ku Musa. Fasallim mongko uluk salam sira alaihi ngatasi Musa. Fasallam tu mongko uluk salam ingsun alaihi ngatasi Musa. Faradda nulin jawab sapa Musa alaihi ngatasi ingsun assalamu ing salam. Summa qala nuli ngucap sapa Musa, marhaban selamat datang bil ahi kelawan durul as-salih kang saleh, wan nabi lan nabi as-salih kang saleh. Falamma tajawastu mongko ing dalam semangsane nglewati sapa ingsun, ngelewati Musa, ngelewati langit ke-6, bakal nangis sapa Musa. Barang wis tak lewati Nabi Musa, nangis Nabi Musa. Kenapa? Kila diucapno lahu maring Musa, apa mayubkika, lafad mayubkika. Mau ta apa iku yubki nangisaken apa maka ing sira? Apa yang membuat kamu menangis? Kala ngucap sapa Musa, abki nangis ingsun, lianna ulaman krana sak temene bocah iku bu isa diutus sapa ulam bakti ing dalem sawise ingsun. Yadkhulu mlebu aljannata ing surga min ummati saking ummati hulam sapa aksaru wong kang luwih akeh mimman tinimbang saking wong yadkhulu kang mlebu sapa man min ummati saking umat ingsun. Lah aku nangis mergo Muhammad itu kan sik bocah, maksudnya kan juniorku ngono lho, salah wis ngelewati aku. Lah dekne kan derajatnya mek sampai langit ke-6. Nabi Muhammad kan masih naik ke atas. Di samping itu umatnya Muhammad itu lebih banyak yang masuk surga daripada umatku. Jadi kalau nabi-nabi yang lain kan enggak nangis kan, dilewati ya biasa ya dilewati. Bareng teko nang Nabi Musa itu langsung
baper. Summa sa'idan nuli munggah sapa Jibril bi kelan ingsun ilas sama isabiati maring langit kang nomor 7. Fastaftaha mengko nuli jaluk buka sapa Jibril kila diucapno apa man hada man utai sapa iku hada iki wong. Kala ngucap sapa Jibril utai man iku Jibril. Kila diucapno apa man wa man ma'aka wa man utai sapa iku maka sertane sira. Kala ngucap sapa Jibril Muhammadun utai man ma'i iku Muhammad. Kila diucapno apa waqad bu'isa ilahi waqad bu'isa apa to teman-teman wis diutus sapa ilahi maring Muhammad. Apa dia sudah mendapat risalah, sudah diangkat menjadi rasul. Qala ngucap sapa Jibril nam ya. Kila diucapno apa lafaz marhaban bih, marhaban selamat datang bi kelawan Muhammad. Fa nikma mongko iku sak bagus-baguse sapa maji wong kang teko kang teko sapa maji utai Muhammad. Falamma khalastum kang dalam semangsane. Nah, lagi hataman tenan. Falamma khalastum kang dalam semangsane wis mlebu sapa ingsun idan Ibrahimu, ternyata ono Nabi Ibrahim. Di langit ketujuh ada Nabi Ibrahim. Lah tapi kalau Nabi Musa dilangkai Nabi Ibrahim nggak masalah karena Nabi Ibrahim lebih senior gitu loh. Bapak tauhid dan seterusnya ya gak apa-apa lah di langit ketujuh. Jadi secara derajat lagi bocah. Bahasanya hulam loh. Malah hulam loh. Sik tasan terus morong lewati aku ngono. Fasallam tu qala ngucap sapa Jibril hada uta iki ku abuka bapak sira Ibrahim nyatane Ibrahim. Fasallim mongko ulo salam sira alai ngatasi Ibrahim. Fasallam tu mongko ulo salam ingsun alai ngatasi Ibrahim faradda mongko nuli jawab sapa Ibrahim assalam ing salam. Faqala mongko ngucap sapa Ibrahim marhaban selamat datang bil ibni kelawan anak as-salih kang saleh wan nabi lan nabi as-salih kang saleh. Summa rufiat nuli diangkat li krono li maring ingsun apa sidratul muntaha faidan mongko ternyata atau dumadaan napkuha utawi buahe sidratul muntaha iku mislu kilali hajaro sepadane gentong aire tanah hajar itu nama daerah. Ternyata buah-buahan di sidratul muntaha itu seperti gentong-gentong air di daerah hajar. Waidan ternyata warokuha utawi godong-godonge sidratul muntaha iku mislu adanil fiyalati fiyalah nih jamak dari fil madani piro-piro kupinge piro-piro gajah tibae daun-daunnya itu lebar-lebar seperti kupingnya gajah. Kala ngucap sapa Jibril hadihi utawi iki iku sidratul muntaha iki sidratul muntaha wa idan ternyata arba'atu anharin ono papat piro-piro sungai nahrani utawi rong sungai dua sungai iku batinani batin karone dek jero karone wa nahrani lan utawi rong sungai iku dhahirani dek jaba karone. Kultu ngucap ingsun ma utawi apa iku hadani iki lan nahrani ya Jibril he Jibril. Kala ngucap sapa Jibril amal batinani anapun utawi kali loro kang batin karone iku fanahroni mongko kali loro fil jannati dalam surga. Wa amma dhahirani anapun utawi kali kang dhahir karone iku fanilu mongko sungai Nil wal Furat lan sungai Efrat. Itu sungai Nil dan sungai Efrat yang terpanjang di dunia di antaranya ya. Summa rufi'an uli diaturaken li maring ingsun. Summa rufi'at mang yo diaturaken, dilaporkan gitu, dikasih tahu, bukan diangkat ya. Di revisi yang tadi. Summa rufiat nuli dilaporkan diaturakan lima ring ingsun opal Baitul Ma'mur. Kemudian dilaporkan sama Jibril ini Baitul Ma'mur mat iki sidratul muntaha. Fakultu mongko ngucap ingsun ya Jibril mau ta apa iku hada ikilah Baitul Ma'mur. Kala ngucap sapa Jibril hada uta iki ku al Baitul Ma'mur yadhulu mlebu hu ing Baitul Ma'mur sapa kullayaumin ing dalam saben-saben dina sapa sab'una 70 apane alfa malakin 1000 malaikate idza kharaju kang ing dalem nalikane metu sapa sab'una alfa malak minhu saking Baitul Ma'mur lam yaudu mongko ora bali sapa sab'una alfa malak ilahi maring Baitul Ma'mur. Ini Baitul Ma'mur tiap hari ada 70.000 malaikat masuk. Kalau sudah keluar mereka tidak akan kembali ke situ lagi. Summa utitu nuli diparingi sapa ingsun biinain kelawan wadah min khomrin saking khomer wa inain lan wadah min labanin saking susu wa inain lan wadah min asalin saking madu
Kemudian aku dikasih 3 wadah, satu berisi khamr, whisky, satu berisi susu, satu berisi madu. Fa akhadtu mongko jupu ingsun al-labana ing susu. Faqala mongko ngucap sapa Jibril, hiya utawi laban iku al-fitratu, fitrah allati anta kang utawi sira iku alaiha tetep ing atase fitrah, wa ummatuka lan umat sira. Oh ya wis bener kon njupuk susu. Nanti kalau di keterangan lain, andaikan kamu mengambil homer, bayangkan umat kamu akan seperti apa gitu. Oh enggak njupuk homer wis doyan homer. Daniel. Summa furido alayya khamsuna salatan ila akhiri wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.